Witajcie, lubi ludzie, ju takie dneska zase mój nowy film z broilerem. Co mu dneska broiler pec, dokiż ju takie dawia po Klemenca Budanka w Myszycach, się bio broiler, honaczyki. To trzeba woli, also ja sam oliwy bio woli, syl, poper ja sam, paprika nie sam, dokiż to mi nie schodzi. Porzela mu trzeba, utrenoś za rozno dziewano. Hoj, bio cytrony, uredzić z ciepłej wody, suche ščinč, z viličku komplet čekavať, takúle, kaj možno, kaj žo, to treba pán za nic stykano. Tom broiler čisté činč, suché, z zimnej vodu, pon to našmielvať nuc, porane, otvorka, otnucka, kaj šo to vidíte. To vážne jo, zo si jo takéto honačík, jo také porane našmielvače, z tým še švopoprom cíče do, ako marinádu. Hoj. Musíte pa na to zrobić ten redzic zimnej wodu a pon suche činč naprede, no. Praje. Hoj, wotnicka otwonka, pon ten na rozkawaną cytronu, also ja mam všetci dwie, pon te zelanuc, also ja to są liczinu, pomiera to jo takie cytrunmelisse a tymian. A jo, pon ta druga cytrona činč jeszcze, a nek ten trik, nek ne treba ćeš na štričk, aber tak, ale začnem utrenoš, jednu džorku zale na riči od tego honačika, tu njenu klechu do tej jednej džire nuc, also na tamom boku, a te samsne jo také učiniče z tamej stronu. Also quasi wo tu rič začiniče, so to može nicka kusy lipe so jo, najka to praje na nic hojwari, co to može nicka ta citrona. Citronu nučinu do toho, dokiž ta kus freshi słodzi, to takie, to nie słodzi za citronu, ale to słodzi takie czerstwisze, takie byle. Ale uczy to pan uspatać moc, když rozumiecie tam siłę raz. Je moje honačika od Budanke z Myszec. Oj, to začišće kurwa nada. Tak to dzierży. Sve svijanik činoš sem ti od ciblu, rozkrat se do kruchu, a su hore na blach. Kus butrešćen su minuto, to kus bude bruce, kus nije jara tučne, a cak nuc do pizza. Na započatku 180 stopne po umluft je zanimače žajno lačinče over unterhitze. So pan so budžak stajče, 20 menšine, na krybeče leži, no. Pan to tonajove vidíče, pan to hotovo ze zenem boka, a dokiž pa smo mileneme, činimo to jenož obročimo, kuži 20 menšine, also dobiče su budžak stajč, 20 menšine, obročič, ale dalej obročič, zas obročič, na nič to nie zase w tej pozycji, kiedy się zapoczął. Ponieważ te poslednie mężczyzny, które w Brunne macie, horna dolu, czopotu, also ober-unterlice, a dajcie sobie słodzieć, rane dzień wam, a dziękuję za ladano, chodź do Borsel.